Mwadzuka bwanji amalawi anzanga kulikonse kumene muli chigawo chakum'mawa lero lino lachisanu nthawi yanga pamene kuti 16 minutes past 6 chigawo chakum'mawa chimenecho. Ndabwera ine m'bale wanu Mustafa Pongolani kuchokera kuja ku Ndengele boys. Ndabwera kufuna kulankhulapo kunena kuti siku la lero 15 wa lero akhala ma 15 wonse amene tasiya mbuyomu, amene takhala tikudusa mbuyo monsemu. 15 wa lero ndiofunikira Malawi anzanga kulikonse kumene muli mumulembe m'buku lanu, komanso 15 wa lero azakhale history ya muno Malawi. Ndikulankhula izi chifukwa chani kum'mawa kuno kuchokera kuno ku Ndengele boys. Ndikufuna kulankhula ndinu amalawi amene tikumva kupweteka mu siku la lero lino, mu 15 ya lero lino, pomwe munthu wina akhala kukwera ndege ndi banja lake ndi anthu ena kumapita nawo ku New York, kunja kumeneku kumakadya mapwefupwefu kumeneku, pomwe Malawi mwini weni wa Malawi weni akuvutika, akugona ndi njala pamene ndikunena pano. Pamene ndikunena pano chimanga chasoweratu muno Malawi chikuchita kudula moopsa momvesa chisoni. Pamene ndikunena pano anthu kumidziku akuvutika kugula chigoba kuti adye. Pamene ndikunena pano feteleza amene osika mtengo anapolomesa kuti akhala kuperekedwa miyezi imene yapitayi, mpaka na lero feteleza uja kulibe. Ndikufuna kulankhula izi kuti 15 wa lero pakufunika amalawi date imeneyi, mwezi umenewu musunge bwinobwino. Mwezi wa pa 15 mwezi wa 9 2023, mwezi umenewu musunge mu buku lanu, ikhale mbiri yozauza ana msogolomu kuti kudali msogoleri wina yemwe adatipanga nkhaza mu zaka zitatu, kutipanga nkhaza amalawi ndikufika popala pasika, kufika pomvesa chisoni. Ndikulankhula izi mopanda mantha, mopanda kuopa china chilichonse, kufuna kukusimikizirani amalawi kuti tikapanda kuzitenga bwino dziko la Malawi laonongeka. Ndengele boys itakhala pansi kufufuza bwinobwino, kuyang'anira bwino lomwe ulendo umene akunyamuka msogoleri wa dziko lino umene akupita kunja. Yakhala ndi umboni ndipo yapeza umboni okwanira umene ukuchita kuoneseratu kuti mu ulendo umenewu kukupita likuku lumwe la anthu kunja kumeneku. Mu ulendo umenewu mukupita likuku lumwe la mafumu mu ulendo umenewu. Chinthu chomvesa chisoni kwambiri nchonena kuti msogoleri wathu wa dziko la Malawi sakufuna kuyang'anira kapena kudeka nkuona bwino lomwe kuti ndi athandiza bwanji abale anga a Malawi. Pamene ndikulankhula pano nditha kukuwuzani kuti ndikudandaula ndipo ndine munthu olira kwambiri kuona dzanali napita kudera ina lake ndithu kumuona gogo akuchita kumvesa chisoni kusowa chakudya. Koma nkumati kuti munapanga promise kuti mukalowa mboma muzakhala mukupereka ndalama za azigogo, anthu ovutika azigogo muzakhala mukuapasa ndalama. Ine ndimafuna ndifuseko lero lino kuti kodi ndalama zija zili kuti. Ndiye ndikufuna ndikupasireni uthenga kumene mukupitako ku New York, kumene mukupita ukadya mapwefupwefuko. Kalankhuleni kuti Malawi sali bwino, dziko la Malawi lilipo mpaja pamene linayima paja. Nditangolowa ine mu 2020 dziko linayima lilipo mpaja. Ndiye ngati kulikothekera mukamabwera kumeneko tikupemphaniso kunena kuti zafikireni kuyankhula kunena kuti dziko mwalikanika a Dr. Lazarus Makathe Chakwera. Ine sindiyankhula ngati mmene anayankhulira asogoleri ena a DPP adalankhula mawu onena kuti kunyumba kwanuko amayi anu akunyumba azikulangizani, azikuuzani kuti musiye udindo. Ine sindiyankhula zimenezo. Ine ndikuuzani unati mukamabwera kumeneko udindowu utuleni pansi, mwaukanika mkulu wanga zinthu zakuvutani.
ndipo mukapanda kuzitenga bwino ife ngati Amalawi First pamene tikupita pansewu chifukwa tufuna kukusimikizirani pano kunena kuti kumene muliko kuno ku Malawi kuno mwatisiya tili pa moto ndipo ziwani kunena kuti moto tiuyasa. Moto tikufuna tiuyase inu mukamabwera kuno muziwe kuti kuno chanu kulibe ife sitikukufunani ife tatopa nanu bwana Lazarus Makathe Chakwera kadyeni mapwefupefuwo kumeneko koma ife sitikukufunani angakhale pang'ono ndithu. Taonani anthu omenyera ufulu ambiri akhala kudandaula siku ndi siku koma inu palibe china chilichonse chimene mukuonesera kusintha pa zimene mukuchita pa umoyo wanu. Kodi inu moyo wanu ndi wa mtundu wanji? Kodi inu ndi munthu wa mtundu wanji? Inu ndi munabadwa mtundu wa ndani? Inu simukumva chisoni anthu akamalira siku ndi siku kumakudandaulani inu Lazarus Makathe Chakwera ndi banja lanu? Kodi inu mulibe manyazi? Ndikufuna kukuwuzani izi kumama kwa lero kuti 15 walero sitizamuyiwala angakhale pang'ono chifukwa inu mukunyamuka mudziko muno mukutisiya ife ana anu ife azibale anu tikukudandaulani siku ndi siku tikugona ndi njala kukanika kudya chakudya. Zona madi makimwanumo chimanga chimene mukuti chasatesauza ndicho chikuchita kusowa ndi kupezeka komwe. Zona inu fetereza uja mukufuna chaka chinonso anthu agone pazuwa. Zona inu fetereza osika mtengo uja mukufuna panonso anthu avutike asamupeze. Zona zimenezo a Dr. Lazarus Makathe Chakwera. Kodi magalasi wa mumangovala alibe tandauzo? Mwina chimutucho munangosenza chilibe tandauzo? Ndikufuna kukuwuzani izi kuti ngati Ndengele boys ndakhumudwa nanu ndipo ndikumva nanu chisoni kwambiri kuti mukutisiya muno mudziko tili pazuwa tikulira inu nkumanyamuka nkumapita kunja. Pachifukwa cha icho ndikufuna kukuwuzana Malawi anzanga nonse kuti tikhale anthu olimba mtima, tikhale anthu opirira kuti nyasi zimenezi zichoke ndipo nyasi zimenezi zichoke sitikuzifunanso muno mudziko lathu la Malawi. Langa ndi pempho kuti mu nthawi imene tikulimba mtima tikhalenso anthu opirira muzochitika zina zilizonse zimene zikuchitika pa social media. Langa zina ndilomwe lija inenso ndi mwana oti sindiopa, nabadwa mwana opirira kwambiri, mwana olimba mtima. Ndengele boys zikomo kwambiri Malawi anzanga kwina kulikonse kumene muli chigawo chino chakummawa tikomananso chakumadzulo.